Nyob zoo, nyob zoo rau peb cov niam tsev thiab peb cov viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus nawb. Zoo siab thiab tu siab thiab. Zoo siab tshaj plaws li os, hnub no khoom khoom ces yuav los muab lub neej yav tas los, los tham, los piav qhia rau nej. Es seb puas muaj leej twg yog ib tug neeg tu tu siab li kuv thiab, seb puas muaj leej twg ib tug tib neeg twg ib tug viv ncaus twg ho zoo li kuv os. Ntuj uas lawv, kuv lub neej yav tas los ces tu tu siab kawg li os. Niam txiv los tsis muaj, viv ncaus los tsis muaj, neej nus los tsis muaj, yog ib tug neeg twm zeej. Kuv txiv ces tso kuv tseg, kuv niam peb tseg rau thaum kuv muaj 10 xyoo lawm. Sawv kev tseem mus pib ua kuv lub neej ces los los kuv lub kua muag. Txog niaj hnub no kuv ua tau niam tau txiv lawm. Sawv kev tseem mus yuav lawv ces yog lub neej kua muag, yog lub neej khuam siab. Yus tsis muaj txoj hmoo, yus nim tau ib tug mob tsis zoo. Yus xav hais tias sim me neej no ntshe yus yuav kawg tuag xwb no. Yus mus khwv khwv laus tas li no rau hauv lawv tsev neeg. Hnub zej zog mus ces koj mus txog caij so ces tas ib xyoos ces koj thiaj tau so xwb los koj twb yog ib tug nyab tsis nquag. Koj yog ib tug nyab tsis muaj nqis nyob rau hauv lawv tsev neeg os. Tu tu siab, nim mus tau rau xya yim lub xyoo los lawv nim tsis xav yuav ua lawv neeg. Muaj mob muaj nkeeg los lawv nim tsis saib tsis xyuas. Txawm yus yuav mus nyob ib ob tuag rau hauv tsev tshuaj los tsis muaj neeg tuaj xauj yus. Koj dai ib taub dej los koj tseem yuav nqa txoj hlua, es koj thiaj sawv tau mus tso quav tso zis os. Yog koj tej me nyuam muaj mob ces tsis luaj twg, yog koj muaj mob ces tsis muaj leej twg saib xyuas koj. Koj lub koob lub npe lam muaj txiv xwb, tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg saib. Koj twb mus tau rau xya yim lub xyoo los koj twb tsis muaj ntaub muaj ntawv yog lawv tsev neeg os. Kuv hais rau nej tias cov neeg txom txom nyem li yus no ces yus ua zoo los tau phem xwb os cov viv ncaus Hmoob. Twb tsis hais li cas tias lawv yuav pab koj, daim liaj daim teb xwb los yog lawv ntxub koj ces lawv twb tsis pub koj ua. Tsis hais tias koj muaj ib tug mob es luag yuav los pab kho koj. Yog leej twg muaj mob lawm ces yus kav tsij kho yus tus kheej xwb nawb. Kuv muaj mob tsev me nyuam ces ua noj los ua tsis tau, mus kho txog qhov twg los luag tsis nrog yus mus, mus thov tshuaj rau Hmoob rau Suav los tsis muaj twg nrog yus mus. Yus nim ib sab ua niam ib sab ua txiv los nyob txoj kev txom nyem los tiv txoj kev lwj siab. Es yus nim twb tsis nco qab kho yus, es yus tag ib thaj neej los tsuas yog lub kua muag, yus tag ib qho tshuaj los tsuas yog sib ceg thiab sib ntaus xwb. Es kuv kho kho kuv, es kuv nim xav hais tias ntshe sim me neej no ntshe tsuas yog hlau thiab Toom Txhob thiaj kho tau kuv xwb no. Tab sis zoo siab tias hnub no kuv rov qab muaj txoj sia nyob khov kho. Kuv rov qab yog ib tug neeg muaj nqaij li qub. Kuv yog ib tug neeg muaj txoj sia tshiab os. Nws ua muaj mob, ua rau luag niam luag txiv luag kwv luag tij, ua rau yus ob niam txiv luag tsis xav yuav yus tag. Luag muab yus nrauj tag, luag nim muab yus hais rau zej rau zos, hais tias yus yog ib tug neeg, yog ib tug poj niam mob ung thư, luag thiaj tsis xav yuav, luag thiaj nrauj yus no lawm. Qhov kuv tu siab, qhov kuv quaj, niaj hnub no kuv tau zoo lawm, tab sis kuv xav txog kuv lub neej yav tas los, luag tsis tsim kuv, luag tsis kho kuv, es los los kuv lub kua muag, kuv haj tseem quaj lawm. Nej paub tias kuv mob loj loj kawg li os. Kuv nim muaj mob, kuv twb tshwm ntshav tau ib hlis no ces kuv kam tshwm, tshwm plaub zaug tsib zaug. Tsuas yog tu ib hnub thiab ib hmo xwb ces nws twb rov qab tshwm lawm. Los yog yuav yog xob nroo xwb, nroo txog lub tshuaj thiab nroo txog lawv thaj neeb ces tsuas yog mag cem thiab mag ntaus xwb. Ntuj lawm, nim ua ua luag nim nto qub ncaug kiag rau saum koj lub xub ntiag, es luag sawv tsees lawm. Leej twg yog raug tus mob li no ces thiaj txawj tu siab. Nim no kuv twb tau zoo zoo neej, luag twb hlub hlub lawm los kuv xav txog kuv lub neej ub ces kuv haj tseem tu siab. Kuv npau suav los kuv haj tseem quaj. Yog leej twg muaj mob li kuv ces kav tsij kho yus tus kheej xwb. Txawm koj tus txij nkawm kiag los yog txog hnub koj muaj mob, ces lawv yeej yuav muab koj nrauj. Txawm koj txoj kev khwv koj yuav khwv khwv tuag kiag ntawm lub luag teb los lawv yeej tsis pom koj txoj kev khwv nawb mog. Lawv yeej pom koj txoj kev tu nkeeg, lawv yeej pom koj txoj kev